nosotros seguimos a lo mejor. A Juan Carlos y al Mochomo, también al compa Ramón. Cada quien trae a su equipo, pero uno se formó y solita la privada de guacho se uniformó. El camuflajeado se botó a será el sector. De Culiacán a Vallarta, de Vallarta hacia Talpa, dos pares sacados, y varias ciudades, varios ciudades. Hubo varios contratiempos, hubo errores por desespero, varios se voltearon en la moto en el camino y duramos varios días para hacer el recorrido. Barrancos, ríos de pelo, se miraron en la tierra. Llegamos a Talpa, los guachos de aquella tierra llamaron la atención por vestir de esa manera. La que hace que la sé y no pasó a mayores porque se llegó con palabras de razones. Militares, palabras que nos dio la causa de este viaje, todo fue por una banda que debía al compa Mochomo y otra que debía a Juanca, a visitar a la Virgen que se encuentra ahí en Talpa. Se volvió a llegar la hora, pero ahora de regresar, fueron días muy agotados, hay que ir a descansar, para seguir cotorreando, ahora en Culiacán. Por Culiacán, de carro y no solo de la ley, de seguro es el social, tengan cuidado con él, anda muy acelerado. Recorriendo por la tierra, lo mismo que en la ciudad, esos perros empolvados, donde mirar, el amor en la sangre, y su cocina en Man, I want to see some for whippers. la compañía bien preparados para la distancia, con armas muy poderosas que no respetan. Aquellos que no ahora les sacan la bola, es muy bravo, y le picaron la cresta, y no el gallo trae nada, la mochando cabeza. Yeah, that's a hell of a whipping. Yeah. Oh, yeah. That was whipping and whipping.
Aló. Ay, La ley quiere detenerlo, tenerlo matando, me le pasó, me la han intentado, encontrando cuentos con la firma del ponteado. Ya se vuelve a hacer